video para el canal y esta vez el chicken y el chicken trajo las cosas. Bien, cómo tener este arma de cosas de bueno, este trajo de Mad Chicken. Primero tiene que ser las 12 y bueno, yo la había cambiado 12 y 12. Vamos a offline, entonces clic F y ahora debería ir a una casa. Espera. Miren. Mira, aquí está el pollito. Me chicken. What? What? Desapareció. ¿Qué? Ah, y ahora debería... Y ahora... Listo. El desgraciado cerró estas partes y ahora nos deberíamos ir por aquí. Y listo. Ahora lo tengo. Espero que les haya gustado este tutorial. Puedo hacer más videos. Adiós, mi mamá va a ir a el celu. Bueno, adiós.